Right, phezulu masenzi be-18 ke ngoku ibethile intsimbi yaka 9 o'clock. Welcome to uMasakane, and I'm your host uChuma wakwamdeo. Kanditshilo ke ndathi ke saba lapha ke thina ke from intsimbi yaka 9 o'clock up until intsimbi yaka 12. Siklalele ingoma ke ye-Bruce Horns by teaming up with The Range besithi ke bona ke Mandolin Rain. Bazosibeka ke kule mizuzu besalinde olunye undwendwe lwethu ke ebelisazama ukubana ke makabe uzawuconnecta nathi via Zoom. Ndichilo ke ndathi ke we kickstart the show with amanina amathathu. I am now joined by someone endithe xa ndincokola naye wathi ke Chuma jonga, I am a Christian Sunday school teacher, chairperson of iChurches Youth Fellowship Guild. I have a Bachelor of Social Sciences with Physiology and Sociology as majors, which is why I am so very much passionate about well-being of people and society and large. I'm passionate about working with young people inside and out of church. Igama lakhe nguWada Gasa. Wada, good morning and thank you so much for joining us. Okay, so I also have via Zoom inina elithelona jonga ke mna ndipha kulaa nkonzo ekuthiwa Uniting Reformed Church in Southern Africa, formerly known as iDutch. Abantu abaninzi bazawuyazi ngeDutch isezolitsha ke. Member of a Christian Youth Ministry, serving as secretary as well as the secretary of the media and communications yebandla. Uniting Reformed Church in Southern Africa lena sasiyazi as iDutch. Zezinye ke zezinto aziholdayo where you can a member of youth ministry, serving as secretary napana and secretary we media and communications. So uzibambe zininzi pha ecaweni, and ndizawufuna i-first question yami izawuza kuwe, but ke ndithetha ngaye ke uBheki Izantsi. Bheki, good morning and thank you so much for joining us. Morning, Chuma, nakuba phulaphuli, no sis Wada isikito ndanibulisa. Molweni. Okay. We also have a dark bone. Very much dark, but ke kuthiwa ke abantu abamnyama bahle phofu ndizibona pha. Yena ke, she's based in eMthatha. Ucawa phansi komfundi kopastor uDon and upastor Nomsa Phillips phake. Andikho sure ukuba yiRAK okanye yiRU, but it's RWCC Ministries. Uthike ke Chuma, mna ndingumntu osindisiweyo, ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wam. She's a teacher as well as an entrepreneur, scholar and a Christian influencer. Ungitshatile ke na ke uthe ndiyacela ke Chuma ke kuyo yonke into eyenzekayo uze ungayishila phatho yobana nditshatile and ndiyamthanda umyeni wam, nditshate noMawande Mditshwa. Uhlala ke yena ke ngokokuzinza in South Korea, but ke originally ngowaseMthatha. Lina, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Chuma, and good morning, nakuba phulaphuli. Molweni, Sis Zantsi and Sis Wanda. Hi, Sisi. Hello. Bheki, i-question yami yokuqala izawuza straight kuwe because wena ungoyena ngakasana udeep kwi-leadership apha ecaweni, and isidanga sakho like more like uphethe into ezininzi apha ecaweni. Ndiyafuna uyazi Bheki into yobana kunjani ukuphatha abantu ecaweni, ibandla, and I'm 150% sure that iDutch inkulu because yakudala. Kunjani ukuphatha abantu apha ebandleni and i-communication yebandla ixhomekeke kuwe, so and ube ungumntu wasetyhini? Okay, mandibulise kubaphulaphuli kwakhona ngelihle igama lomfeli nomvukela wam Yesu Kristu. Molweni. Ukuphatha Chuma ayonto ilula ne, especially eli xesha sikulo kungcono ngoku phofu kunakuqala, because dala ukuphatha mos yayinto yabantu abangootata okanye abantu abangamadoda emabandleni. Umzekelo like apha kuthi ke sinabadala nabadikoni ne-church council. Zizinto mainly ezaziphethwe ngabantu abangootata ezo in the olden days.
But ke ngoku kwafika i-Council of Churches. I-Council of Churches in the 1980s yathi look into the situation yamanina ebandleni. Yadeclarisha into kwakuthiwa yi-Decade of Churches in Solidarity, the 1988. Leyo that looked more into women empowerment emabandleni and amanina athi take their rightful places ebandleni. Le Decade of Churches in Solidarity for Women yayenzelwe ke ukukhuthaza amanina ekufundisiseni iBhayibhile, yabo. Singenze ezazi izinto zokuthi asibe submissive okanye asikwazi thina ukukhokhela. So ever since then ke ngoku after that decade kwakwazeka into yobana sikhokhele. Le nto yenzekayo ngoku siyakwazi ukukhokhela emabandleni, siyakwazi uba ngabefundisi, siyakwazi uba ngabadala, siyakwazi uba ngabadikoni. It's not easy because some are not as comfortable with ukukhokhelwa ngamanina, but it's something that we are working on and it's much, much better than kudala. Is it? Yes. Wada uyamva uBheki ubana uyayicacisa uza nayo history of it siyayithanda indlela ayicacisa ngayo. Sizawufocusa more on uku-addresswa kwe-issues ezithile more especially ecaweni with you. Do you think icawa zi-addressa okanye ziwujonga ncakasana njengezinye izinto umcimbi we-GBV, more especially now that kukho amanina afana noBheki aspect? Do you think oBheki ba-advocate enough into yobana ii-issues ezinje ze-gender-based violence ziyavezwa kakhulu kwiinkonzo esikhonza kuzo? Okay, enkosi kakhulu ukuchoma ngombuzo wakho. Andiphinde ndibulise kubaphulaphuli. I think oBheki, i-females that are put kwi-positions apho bamele uba baveze ezi zinto kakhulu emabandleni bayawenza umsebenzi wabo. But ngenxa yoba inkolo yethu yobuKrestu isikakhulukazi ibiphethwe ngabantu abangootata njengoko usisibhekisele sixelele. So akukho lula ukwamkela xa izinto utshintsho lufika. But amanina wona ayazama kangangoko uba especially kukootata abadala nakoomama abadala, ngoba ezinye izinto ezinye zezinto ekufuneke kuthethwe ngazo enkonzweni zibonwa mhlawumbi izizinto ezilinyala. But ufumanisa into yobana zikhona izinto ezenzekayo apha phakathi enkonzweni ezingamelanga ukwenzeka, and ke ngoku imfundiso funeka ize apha kubo abantu phakathi ebandleni. So xa kusiza laa mfundiso phakathi kubo ebandleni ngamanye amaxesha akubi lula kuba kaloku awuzushumayela. Kufuneke umntu ozoma phaa mhlawumbi kuthiwe uzokushumayela, but xa uza neemfundiso zento yobana ngoku kumele abantu mhlawumbi baphathwe njani, iba khona la okwakungavumi lula. Kodwa kona kancane especially le generation yethu thina bantu basebatsha siyazama into yobana igeneration xa isithi abantu abadala ibe zizinto eziqhelekileyo ebandleni likaKrestu. Azola, umvile uBheki uthe ibikade iyinto le engaqhelekanga, but i-church ministries ezininzi ngoku ziyayi-introducer and iza kakuhle. From your experience, do you think if sinoba na more women in leadership apha ngaphakathi enkonzweni, zininzi ii-issues ezinotaklishwa and not just apha ngaphakathi enkonzweni qha but na-outside kwi-community, because abantu abakhonzayo siba-identifya ngolunye uhlobo okanye siba-molda ngolunye uhlobo siyi-community. So do you think iinkonzo xa zinokuthi zibe ne-leadership ezingabafazi kakhulu umahluko ungakhona, and if yes, mhlambi zeziphi ezo zinto zinoba ngumahluko? Okay, thank you so much, Chuma. Yes, uyicacise kakuhle usisibheki because uze naye ezantsi uba ivelaphi yonke loo nto and siphi ngoku. So I always, as banditshitsho ke mna kuba I classify myself as a Christian influencer. So I feel like we need a lot of women in leadership in churches because
inkonzo zethu i-Christianity ndizothetha ngayo because yiyo endiyaziyo. Inkolo yethu yobuKrestu ilawulwa ngegqudu because it is more of a religion than it is about faith-based. So sometimes kukhona izinto ezenziwayo kuthiwe umuntu okholwayo akayenzi into ethile, and ezo zinto ufumanisa uba zazi-introduce mhlawumbi zii-leaders ezaziphethe ngelo xesha just to oppress the women in church. So ngoku because ke ngoku singenile and we are liberated and we are these vocal people that we are, we say everything that you do and everything that you say mayihambe nale nto. If it's not faith-based, then do not tell me about it. The Bible is so big. We've got issues in the church, issues of number one, njengoba namhlanje si-celebrate into yamanina ndizothetha about ukwamkeleka kwabantu abadivosileyo, for example, ecaweni. Aba bantu ufumanisa uba betshatile esaziwa engumama uzibani, but because of unforeseen circumstances ahlukane nomyeni wakhe. La mama, number one, is labeled enkonzweni. Number two, uba ngudinga sithubeni, akanandawo that abelonga kuyo. So as Christians, we need to shy away from those things because whatever mithetho ekhona okanye iintetha ezibakhona uyufumanisa uba ziyamcinezela nangakumbi. Laa mntu already uhet, akekho umntu otshatela udivosa, and then ke ngoku sekedivosile ke ngoku akanandawo engeyakhe. So such issues needs to be discussed phi ngaphakathi enkonzweni. Because I believe ba as abazalwane okanye as abantu abazi-believers, Christians, people who go to church, we have more power, more influence, even kwi-society yethu ngendlela esenza ngayo nangendlela esitreata ngayo abantu. So okwethu kukufana noKrestu, uthi uYesu ebengenza kanjani yena xa ebona umhlolokazi, uYesu ebemphatha kanjani umhlolokazi. And also the issue usisi Wanda gqibuthetha ngayo ukuthi into ye-GBV iya-addresswa enkonzweni. I think it depends. Maybe ke ndizothetha nge-experience yami. In my experience so far, I feel like some people, especially the males, they prefer, even other women, especially the old generation, yayibona, they prefer to hide things. Kuthiwe umzekelo ndandizibuza ndithi okay, mna I'm a server at church ndiyakhonza nje Nkosi yam, and then I serve under umfundisi ne, and then if kukho ingxaki endidibana nayo mna ndiya-GBV-wa, I have umfundisi to go to, but umfundisi yena xa e-GBV-wa nguyeni wakhe as a woman uyakubani, uyabona ne. So I feel like we have not opened up as the church ukuba sikwazi uthetha publicly ukuthi if uyakubetha, if uyakuthithela mshiye. Uyabona mos ngathi ngokuthetha umuntu ongakholwayo ngoba lokhu kuzawuthiwa mhlawumbi ndi-advocate into yoba makwehlukwane, kanti no. Apha we are for women empowerment, njengosisa besetshile uba kwathi ke ngokuhambeni kwexesha kwabonakala uba makufakwe amanina in leadership so that nathi sibe neluvo lwethu. So if still after sekusithiwa masithethe asizukwazi ukuyimela inyani kuma, it means that sisazophinde futhi sicinezeleke. And fortunately for us, zange sifelwe lijola, ndingumajola mna, zange sifelwe nguJola, zange sifelwe ngubani, safelwa nguYesu. Therefore akukho namnye one-right yokuthi yoqhubeleka oppresse, not in the house of the Lord. Okay, le question lena ndizayibuza kuni nonke, so ndicela simamelisise pha. Ndizawuqala apha kuwe Wada. Azola just mentioned into yobana uyafumanisa zikhona ezaa zinto zinga-adreswayo ecaweni, and kukho aba bantu sibenza ndizawuthi o-bigger person, sithi thina xa sinengxaki sibalekele kubo, but bona bayakubani. And ke ngoku ezi ngxaki zikhona ne, from your perspective, do you ucinga ukubana zinga-adresswa njani? Zeziphi mhlawumbi izinto esinokuzenza apha ngaphakathi enkonzweni and make sure into yobana siyazi-enforcer ingakumbi thina singamanina akwi-leadership? I think azoba ngathi ndithethe into ithethwe ngu-Azola, but nyhani laa nto ithi what would Jesus do? IBhayibhile le
siyifundayo yiyo esisikhokelo sethu. So if ungenene nangenyaniso sithi singabalandeli baka Yesu Kristu, ngoba ke nam ndizothetha ngale nkolo ndiyaziyo eyobuKristu, ikhona imizekelo yoba simele uba kanti senza njani na. Umzekelo ndicela nje if I'm allowed ukota nje ivesana Very much allowed. ndiyathintitha ke sorry Okay. kwiBhayibhile kwiGenesis phaa kuchapter 1 kwindalo phaa kulaa ncwadi yendalo ithi uThixo umdale umntu ngokufana naye in his own image. So ifuna siqale whatever sizoyenza kuqondisiswe xa uthi uyamthanda uThixo, umntu udalwe nguThixo ngokufana naye, so umntu nguThixo. So awukwazi uba wenze into ezawubangela into yobana lo mntu ukhona apha phakathi enkonzweni uzokhonza uThixo othi uyamthanda inyhashe amalungelo wakhe. So I think idinga imfundiso zethu ndibuyela back because undikhumbuze something usisazoloba imfundiso zethu must really be faith-based, not just about religion. Okay. Yeah. Okay. So, Becky, I want you to respond to the question I asked, and ndiyafuna usoso ungamathelisa nale because akhaleza sukiyeke ubuthini into yobana uleqe emngcwabeni. The question ithi ezingxaki zikhona ne and ziyaphalazwa siyazibona ezinye ziyenzeka pha ngaphakathi enkonzweni but asize address or asithethi ngazo, sithetha ngazo ezikoneni. So ucinga into yobana nina ningamanina alidishayo apha ngaphakathi enkonzweni zeziphi mhlawumbi izinto eninokuzenza to make sure into yobana you enforce and you address these issues zingaqhubeleki, or if ziyenzeka zingabi saqhubeleka, if azenzeki zingabi senzeka. Do you guys have platforms where you guys talk about these things? Okay. Chuma, okokuqala ne, as women, thina sine status. It's not the status, it's a responsibility as women. Ne, and Okay. we believe na eti whatever we want to know, ikhona yonke into iphana eBhayibhileni. We must look in the Bible for guidance. Kubone siyizama uyicontextualize iBhayibhile. Singayifundi nje because ngoku into zenzekayo ufumanisa into yobana umuntu xa efuna ukuprove ipoint yakhe une-quote ethile eBhayibhileni azakuprova ngayo without looking deeper into the meaning behind i-quote leni. And thina as women we need to sit down, analyze the situation, sibe conscious and sibe honest. Kuba kaloku uThixo usidalile as women and co-creators. So we must use i-platforms esizisebenzisayo emabandleni. Zikhona i-channels umuntu athi follow through ecaweni xa ebona into yobana akaphetheka kangakamani. Ukubone you go to umkhokheli wakho, umkhokheli uzayi-escalate ayise kubani ayise kubani, but ekugqibeleni necawa nazo ziyadinga ukhe zime kancinci zi-reflecte kwi-behavior amanina ayifumanayo ebandleni. Because honestly speaking, ayahlukumezeka amanina, not necessarily ecaweni, nasemphakathini amanina ayahlukumezeka, and abahlukumezi ngabantu abangaphakathi, yabona. So we need to look into i-behavior yamanina and look deep into the behavior ukwenzela sizo-understanda silibandla into yobana le behavior kahle kahle ifelwa yintoni na. So yindima yenkonzo into yobana ijonge into yobana what is the root cause yale behavior ikhoyo emanineni. Because mos kuthiwa thina sometimes sine-stigma esithile ba asinobantu abaqinileyo mhlawumbi compared to abantu abangootata, yabona. So what is the cause of that? Icawa needs to look into that ukwenzele singalabelishwa as abo bantu. Ngoku amaxesha atshintshile ngoku, and we just have to accept that amaxesha atshintshile and siphile ngolo hlobo ngoku. Enkosi kakhulu. Bendithe ndizawubuza iquestion yokugqibela ndikuyeke. Mandikuyeke mandiphange kora 2. But Becky, do you think, I have 2 questions ezokugqibela nyani. Do you think amadoda enza umsebenzi enough ukulwa ubudlobongela eSouth Africa nje in general, outside church ke ngoku?
No, Chuba, I don't think so. They are not doing enough. They are Mhlambi not doing enough. zezi if mhlambi unganikwa i-platform kuthiwe khawuthethe namadoda ngoku ungathini? Okay. Amadoda mna ndingathi into yobana kubo i-change yabo mayibe balance. They need to change, and they need i-change uba ibe balance. Ingafavorishe kakhulu bona, nathi isifavorishe as amanina. Because ufumanisa into yobana izinto ezithile ndizawumane ke ndithetha ngecawa because ndizothetha ngecawa. Umzekelo, ecaweni sinabafundisi abafundileyo abangamanina, uyabona, but ufumanisa into yobana babefundisi bafundile but kunzima ufumana amabandla, uyabona, because mhlawumbi kwabanye abantu kuthiwa ngamanina abakwazi ukungena emabandleni ngoku befundile befana nabafundisi. Umzekelo, enye ipointi ibikhe yareyizwa kum izolo yinto yobana like ezicaweni zethu xa ukhulelwe uye ufakwe phantsi kwengqeqesho, ne? Ufumanise uba ukhuleliswe ngumntu olapha ebandleni mhlawumbi obuhambisana naye olapha ebandleni, but nguwe ofakwa wedwa engqeqeshweni. Umntu ongubhuti lo ukhulelisileyo akafakwa phantsi kwengqeqesho. So zizinto ezinjeyana that we need to look deeper kuzona ukwenzela into yobana into ifane macala. Xa kukho okhulelisileyo ecaweni makafakwe phantsi kwengqeqesho naye as much as unina eli likhuleleyo lifakwa phantsi kwengqeqesho. Because ngokuthi ufumanise uba izinto ezithile zenziwa only ii-females, kungcikiva only ii-females ngaphandle, and ke ngoku bayisjustify into yobana kumele thina siyancikivwa, which is not the case. Bhenkiwethu ubu-excuse kwayizolo into yobana uye ubheka emngcwabeni, mandikunika i-chance nje yobana ukwazi usela amanzi before umngcwabe uqale. Siswa masibulele kuwe ngexesha lakho, uyawusosa nje ushiya nje sibe siqhubeka thina ne-conversation. Benemini emandi man, happy Women's Day. Enkosi kakhulu Chuma, enkosi kakhulu nakubaphulaphuli nakune-studio. Happy Women's Day, ladies. Thank you, Chuma. Okay. Masiqhubeke Wada. And ndifuna sithi xa siqhubeka singene ngqo kule conversation ubheke agqibothetha ngayo yobana ufumanisa into yobana icawe necawe, inkonzo nenkonzo nemithetho yayo. Yes. And inemithetho yayo nje but ufumanisa uba le mithetho isiwa kakhulu kwisini esithile than isini esithile. And it goes back to ithini indima yenu nina Nada in terms of addressing these issues. Do you go to churches, or what do you do in terms of addressing these issues? Do you have cases where you find people from abantu abathi mna ndiyekile mhlawumbi? I want you to take us through to the process mhlawumbi if ikhona. Okay. Thina singuSinoncedo. Sinazo icawe esisebenzisana nazo. Umzekelo le sikuyo phayana eNgcobo, ioffices zethu zikuyo, ichurch yaseNgcobo. Sinayo icawe iBaptist Church esisebenzisana nayo. So siyazama uba singene ezicaweni sizokwazi ufundisa, senze i-awarenesses, sibe ne-educational programs apho sizofundisa khona abantu into yobana kuyalingwana. So asikangeni kakhulu, sisankqonkqoza, sisene-relationship nje ezama uplan uba singaza nini sizofundisa. So thina eSinoncedo icawe siyasebenzisana nazo because they are part of i-community le esisebenza kuyo. So we don't just only go to clinics ezikolweni nasekuhlaleni general ezimbizweni. Nalapha ecaweni siyaqalisa ungena. Zikhona icawe esizamayo uba we just need nje ela xesha loba kuthiwe ngemini ethile ningaza. Otherwise that relationship yona ikhona, they are aware of us. Kwayiwa kwa-introducewa uba siyindawo ethile eyenza lena nalena nalena, but asikabi nayo laa nto uba ke ngosithi senze awareness phakathi, but they are aware of uSinoncedo kwicawe ezikhoyo phaa around iNgcobo. Do you think icawe nazo kuyafuneka mhlawumbi into yobana
ingabikho one-sided i-relationship, ingabi nini aba-approach icawe, ibe necawe zini-approach so that mhlawumbi babe nee-programs abazenzayo where they invite you guys to come and talk about all of these things. Yes, kakhulu leyo into injongo yethu leyo. Into yobana singusinoncedo saziwe into yobana uba apha ecaweni nengxaki elolu hlobo sibizeni size sikholo loo nto leyo. Sibizeni size uba apha ekuhlaleni ninengxaki ethile sibizeni size ngoba nasezikolweni siyabizwa. So asilindelanga into yobana ecaweni singabizwa ngoba usenokwenzeka omnye umuntu osidingayo akekho kwezi ndawo sikuzo, akabikho esikolweni, akabikho embizweni, but uba khona apha ecaweni. Mhlawumbi ngumntu nje impilo yakhe erevolva around inkonzo. So ezinye izinto angabikho aware ngazo. So ukuza kwethu kule ndawo akuyo kuzomnceda kakhulu ukuthi uba avuleke ingqondo, afunde, sifumane olu tshintsho esilifunayo. Ukutsho nje uSisibheki ikhona into ayithethileyo into yobana xa umntu onile, nomzekelo into ebeyithethile pregnant, Yeah. uzawusikwa. Hayi usikiwe, Yes. awuzuthini And ngomthetho walapha ecaweni Yes, and sonke siyawazi, yeah. and abe esaziwa uba ngubani omenzileyo. Leyo. And izinto undikhumbuze izinto ezininzi ecaweni ezenzekayo. Uzokwaziwa mhlawumbi uba okay, utata ubani uyamhlukumeza uba umama ubani okanye umfundisi umama umfundisi. And then umama xa esiza kwabanye oomama uba eyibo mama ndinale ngxaki, utata endlini so naso. Uthi hayi fasta, hayi thandaza. Ngubani othi phaa kuye utata sukumhlukumeza umama akekho. So yena uxelelwa ngento yobana fasta thandaza yithi. Akukho mntu uyayo kutata uyomxelela utata uba tata hayibo ithi iBhayibhile kanje nakanje nakanje. Awumelanga into yobana wenza kolu hlobo kunkosikazi wakho. So akho mntu umfundisayo utata until ootata bade bafundiswe ezi zinto zizohlala ecaweni, izizinto ezi-one-sided okanye eziqhushekwa phantsi kweragi zibe zisenzeka. So lixesha lento yobana ngoku abantu abatsha, abantu abangoomama baphakame ezicaweni. Yes, izihlalo zikhona, usinikiwe, ungumfundisi, ungumama umphathikazi, uyinto, but wenza ntoni ukutshintsha isimo esi sijongene naso singabantu abangoomama nabantwana apha ecaweni? Wenza ntoni ukutshintsha ingqondo yootata ihambelane nale nkolo sikuyo? Because xa unojonga nyhani ubone uba xa uzobeka iBhayibhile ubeke izenzo zakhe umntu, inyani lo mxelela yona. If uthi nyani ungumKrestu, nantsi incwadi yamaKrestu ithi uThixo ufuna umntu athande. Uthixo asixelela, treat each other with love, respect and dignity. Are you doing that wena tata? Umxele nje nyani. Akekho umntu oyayo. Umntu ongumama kuthiwe thandaza ufaste abe ephela. Azol, do you think if mhlawumbi kunokho ii-programs where kuba siyazi into yobana apha ecaweni sinomntu who is a clinical psychologist ozasinceda ngokomphefumlo, loo nto leyo inokwenza into yobana amabibi alapha ngaphakathi ecaweni angabikho safe, okanye ibonakale ingathi kukho ii-issues kule cawe, therefore umntu ofuna ukuza ngaphakathi unosose angazi because they don't want to associate themselves with iingxaki zale cawe because of izinto ezinjeyana. Kutheni siwafihla siwaquma amabibi alapha ngaphakathi enkonzweni? Njengoba esitsho sisiba there is inequality phangaphakathi. So I think eyona nto eninzi eyenzekayo wena Chuma ngaphezu koba amabibi la efihlwa kukuba abantu, benditshilo kuqala ndathi abantu babanjwe lilishwa loba ba-religious more than being spiritual and faith-based ngokwezinto abenza ngazo, ngendlela ebenza ngayo. So uyifumanisa uba kuthiwa izinto zalapha akho sidingo soba zithi paha esidlangalaleni, but ibe iyinto wena engakungcikivi ecaweni kuphela. Ikungcikiva ecaweni iphume ihambe nawe iye endlini, iye emsebenzini, iyephi, iya ku-affecta in all spheres of your life. But kube kusithiwa awunokwazi ukuthetha ngaloo nto because ungumkhonzi weli bandla. So ezaa zinto zinjeyana iya kulaa nto bendike ndayitsho kuqala that we cannot allow oppression in the house of the Lord.
we need to face realities now. We have mental health issues. People are struggling every day. So if asikwazi ubanikeza uncedo ecaweni njengoba sisho siba abanye abantu bafumana esikolweni, abanye abantu ekliniki, abanye embizweni, bakhona abantu abazijule ujaqa ecaweni, but ayithi laa nto umntu xa efikelwa zizinto okanye efacea ii-realities of life makangabi nandawo yokuya. So having i-psychologists in church, i-wellness counselors, abantu nje abakwazi ukululeka ngokwasengqondweni ayibonakalisi buwiki becawa okanye ayonto engathi iveza uba umntu uhamba epapatsha iindaba zabantu. But I always encourage ke Chuma ke abantu abangoomama uba we must take a stand. If awuthethi no akho mntu uzoyazi, akho mntu uzokucingela. So thina as women we are like Esther. Esther was placed by a palace for a purpose. If we don't know our purpose as abafazi, yintoni lesiyibekelwe nguThixo endlini yakhe as females, as women, then we are going to cry about the very same issues ezazihlupha oomama bethu ngo-1916, because kaloku kwathina ngoku sekusile nokokuthi mos ngoku uyabona we've got platforms like these apho sikwaziyo uba sizothetha. Who knows uba bangaphi abantu abasimameleyo njengangoku. So if siyakwazi uba abantu siba-encourage as women uba bafazi sukumani sanuhlala phezu kwengxaki, suthula kunento ekudlayo, go seek for counselling. I-counselling Phuma ayisosona. I always say abantu bayathanda uyizisa bengathi xa uya kwi-counselling ungumntu oweak okanye awuthandazi enough okanye utheni. Xa uya kwi-counselling uyolungiswa. Andithi because unale ngxaki ofacene nayo, we cannot run away from the fact that sometimes, I don't know ke mhlambi I'm generalizing too much ukuthi sometimes xa usengxakini wena ekufoyisileyo, sometimes awukwazi uziconsola, uyabona. That's why mhlambi xa kubhujiwe kufuneka uze abantu bazovela mane bekushiya namazwi okududuza, lawa mazwi akomeleza akubuyisele because wena ngalo mzuzu usengxakini. So if we say in the church asifuni kube khona i-psychologist, asifuni kube khona iindaba zabantu ekupostwa ngazo koFacebook kuthini, well ke there is a way ke yokwenza izinto, asinoyibalekela leyo. But if kuyavalwa nje totally, it means that ke ngoku we are suppressing ii-feelings zabantu, and we say whatever abuse that is happening behind closed doors must continue, uyabona. So usisebeke wafunda apha izwi, uyabona apha ku-Esther chapter 4 verse 14, it's a famous verse le ethi so ndicela uyifunda kancinci, ayisabhala kancinci iBhayibhile lam. Ithi, for if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. Sizophela kulaa ndawo. So if we as the women in the church, we are quiet at a time like this where abafazi bebulawa ecaweni, where abafazi nabantwana bene-depression entonto nee-anxiety ekungathethwa ngazo enkonzweni bezawufela phayana. If we are quiet at a time like this, someone is going to step in and abancede. I always say ke kuba ndingumntu we-teenagers, ndidla ngothi if mna njengomzali andiyithethi, i-intanethi yona izoyithetha. If ecaweni asisukumi siyithethe as abazalwane uba okay, we have this serious issue ye-mental health ntontoni efuna uba siyijonge ebafazini, and then usathana yena uzofika azoshumayela noba uthethe ntoni, and uncedo labantu bazawushiya olu because bazawufilisha uba abanikwa enough platforms. So let us take our stand. Naso xa into endifuna uyitsho, let us take our stand as women and remember the purpose. Why are we in the church? Yintoni uThixo asibekele yona apha efuna uba siyenze. Awudingi ude ube ngumfundisi okanye ude ube nesikhundla to serve the Lord. Useva kule kona kuyo. Andithi ingoma, be bright in the corner where you are. So be bright in that corner. If ungumntu who deals with ezinto ezinjalo nasemsebenzini wakho, take those services to the church because the church needs you. Anjalo Masibulele wethu ngexesha lakho, ube nemini emandi. Happy Women's Day. Thank you so much, Kuma. Happy Women's Day to all the women who are listening today, and happy Women's Day to my fellow sister there, Usiswata.
And guys, ke sihambe siyocelebrate ke ngoku noko sekusile. Bye. Kusile ke ngoku, ewe singayo. Bye, my love. Thank you so much. That was Lina Mdija. Wada, Masivale, do you have anything you would like to say before Sival? Asivalayo mna, I would just like to say, singamakholwa ndiphinde into enye besithethe isaqala. Sinendlela, sineBhayibhile esifundisa yonke into. And uIsaiah uthi pha kula verse yokuqala uba learn to do right. Aphinde athi seek justice and defend the oppressed. So see, we have that responsibility. We need to learn to do right, seek justice, and defend the oppressed. If we can realize lo njongo leyo esimele uyenza ecaweni, izinto zingatshintsha kakhulu ecaweni. And futhi singalibali into yobana iChristianity is icawe, in fact, it's supposed to be a safe haven yomuntu. Exactly. Xa umuntu esiva shu pha phandle, icawe yindawo yobalekela. Not abaleke esiva shu, afike umuntu nasecaweni ave shu. So icawe masenze ibe yi-environment apho nabani na othe wangena khona zonke ingxaki zakhe uyayazi into yobana ziyasombululeka. Wada, thank you so much wethu nawe ngexesha lakho. Ube nemini emandi namhlanje wethu. Happy Women's Day. Enkosi kakhulu Xhuma, enkosi kakhulu. That was Wada kwi-segment yethu ke yokuqala. Nditshilo ke ndathi ke we have 3 segments. Besiqale ke ngo-Women in Church Leadership. Namhlanje ke sinetheme ke apha kuMasakhane ethi Women Empowerment Roundtable, Celebrating Achievements and Addressing Challenges. Besino-Azola Mditshwa Bheki Zanzi Wada Gasa. If mhlawumbe ufike sesiphela nale interview yethu, you can always access it on our Facebook page. It's called Vukani Community Radio. Imizuzu masiyenze ibe yi-5 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yaka 10 o'clock.